Mi en Germanujo, kiel vi scias, ciu estas bone regulata. Se oni ne nur volas administri, sed ankaŭ formi kune kun la civitanoj, tiam oni devas motivigi la civitanojn kaj instituciigi la civitanajn partoprenojn. Ni en ĉi tiu caso alprenas la taskon de diskutgvidanto, kiu kunordigas la diversajn opiniojn kaj imagojn al komuna celo. Nia celo en tio estas aktiva civitana municipo, kaj kiel ni faras tion? Nia strategia gvidlinio presenteblas tiel: subteni la komuncenton, pli paroli kune kaj pli reciproke interagadi. Por la ideoj interŝanĝoj la urbo kreis en 2008 novan kunagadportalon, pli sur sekva ekzemplo. Paf und du, Pfaffenhofen kai wie, kun formi, kun paroli, kun si, kun la celo pli da dialogo, kun la civitanoi, kai per cel trafei agadoi subteni la civitanan engagion. Cele al tio ni invitas al ideo concursoi, uno resulto de tia ideo concurs estes la aquo fontan ludoi. Krome ni aranjas labor convenoin, nomatai workshops, in kiwi la civitanoi exempli am concretain projektan cele al dauri efficetsa urbo evoluo el laboras. Per Paf und Du, Pfaffenhofen kai wie Videofilmoi, mi persone regule informas la civitanoin per la decidio del urba consulentaro. Aktuale estiĝas interreta komunumo, ni aranĝas informtablon kai iras tien, kie la civitanoi estas civitanaj kunvenoj, kun rajto al rektaj civitanaj mocioj, estas firma parto de nia municipa politiko. Nia civitana buroo eĉ rekte per interreto venas en hejman loĝejon. Ĉi tie eblas plenumi formularojn, konsulti urbokonsilantarprotokolojn aŭ eĉ spekti urbokonsilantarkunsidojn rekte samtempe per interreto. Per tia transparento urbodoma agado Pfaffenhofen estiĝis modela municipo en ekspozicio modelaj administrejoj de la bavara ŝtatregistaro. Nia junularparlamento fariĝis modelo por multaj aliaj municipoj. Jam ekde 1998 ĉi tie funkcias tiu partisendependa politika forumo por junaj homoj inter 10 kaj 21 jaroj, balotita de la urba junularo. Ĝi rajtas mocii rekte al urba konsilantaro kaj urba administraro, kaj ĝi disponas pri propra buĝeto por iliaj utilaj agadoj por la komunumo. Elstara ekzemplo estas la instaligo de la vokbuso. La vokbuso veturigas junulojn dum semajnfinoj vespere de la hejmo al deserata celo kaj en la nokto rehejmen. Jen kontribuo al pli da memstareco kaj sekureco. Dek sep honoroficaj ŝoforoj tiucele aktivas. Ĉe ni ekzistas multegaj institucioj kaj unuopuloj, kiuj sin honorofice engaĝas. Antaŭ nelonge tio speciale evidentiĝis dum la unua honorofica foiro. Pli ol 40 organizaĵoj de la Libervola Fajrobrigado ĝis la Kultura Asocio de la Malferma Handikapula Laboro ĝis la Bestprotekta Asocio sin tie prezentis. Por ni gravas tia publika engaĝo fari videbla kaj tiel montri ĝian valorŝaton. Ĉiujare okazas social akcepto, dum kiu ni honorigas homojn, kiuj sin engaĝas por aliaj. Danke al tiaj projektoj kaj danke al la libervola engaĝo de la civitanoj, Pfaffenhofen estas mem decida kaj mem konscia komunumo. Pfaffenhofen estas felice. Uno el la grandaj ĉiutagaj ĵurnaloj nomis nin insulo de la feliĉaj guloj, kaj fakte kelkaj rangigoj montras, ke ni tute bone statas. Tiel en la agadkampo Sana Vivo, nia strategia premiso estas dividi la feliĉon kaj mildigi deficitojn. La manĝaĵservo por malriĉuloj, la senhejmulejo kaj socialaj rabatoj estas servoj
pal mal richului. Sami kiel en alia bon habe lande, la homo chini suferas pro tro peso, tro mal multa movo kai stresso. Sequas exemploi kiel ni contra entreprenas pro tio. Infanoi pli kai pli tro mal multis cias pri naturae vivrimedoe kai ilia sana preparo. Citie comenzas Koch Kids, la por infana nutrico pedagogia proiecto de la infana dum taga sorgeo. La kerno de la proiecto la infano lernas ce la bio camparano cae ce la pulcisto de cie vivrimedoe venas. La infano mem cuiras la guido de profesiae cuiristoe en la gruppo successas con sia manciado cae probable la infano montras al iliae gepatre ciel prepare bon gustain freshen cae sanain manciajoin. Movado debas placi. Tion ni atingas per libera tempo installagioi ciel trenato voion cae obstaclo voion cun movigiloi en la urba arbaro. Ni funcciigas publicain sporteoin cun pilcampoi, grimpateion, strandvolleyballon, subcielen naceon cae glacisporteon. Nia rulglitsporteo estas la plei granda en Bavarujo. Entusiasmon ni ancau vecas per eventoi ciel la urba curado. La libertempan sportadum la municipo intense subtenas iam de artecoi. Niai sport subteno quidliniui por finanza subteno de laborjunulara laboro estas fidinda basa por niai locai asocioi. Societemo anco en la tria agio ludas gravan rolon por che sano cae viv qualito plu restos. En Pfaffenhofen vivas pli ol 3.300 homoi, cui pli agis ol 70 jaroi. Ni subtenas ilin per la pli agiulo buro, do urba installagio por pli agiuloi. La installagio estas malferma eo cae ofertas amplexan programon da arrangioi. En 2010, 51 kunlaborantoi dum prescau 4.300 horoi servis cae proximumi 11.000 homoi usis la libera tempo cae clerigo offertoin. Ofte tiel anco estigas contactoi inter la generazioi. Exemple, ciam liunuloi al pli agiuloi clarigas la manipulaton de la posttelefono, cae tiel ni sorgas che Pfaffenhofen tiel igos ciel ci en al ni cae al ni civitanoi desiras. Paradiso por la etuloi la pli granduloi, fortuloi, cae malfortuloi. Pensi malferme, agi curaci. Tio estes nia moto, cae tiel ni anca partoprenas la LIF comprimion. Ni volonte presentas niaen proiectan al testado, cae volas audi cion aliae diras pri ili. Ci ni en Germanio estas legio, che debas regi en la tuta lando unuezae minimumae viv condicioe. La urbo au provinzo, ciu malriccia au riccia regiono, ciù al iro al lerneoi, infansorgato, acqua qualito a protecto di spezioi. Per multai afferoi existas prescrivoi della Lando Bavarujo, della Federazio Respubblico Germanujo au della Europa Unio. Tion montras ci bildo. Tion prescriboin ni ciel municipo debes plenumi. Ge patroi habas reiton je loco en infansorgio, caine debes attenti rigoren normen de usita aquo. Ciel ni tion faras, estes nia propra decido. Validas la principio de municipa mem administrato. Por ni en Pfaffenhofen validas, ni volas pli o la minimumen plenumen, cae pro tio ni plenumas multen libervolen aldonen servoen cae zilen. Antal cio rilate culturo, cae offerten per liber tempumado, cae ciel ni faras tion. Uno opa civitane, politico, administrato, cae organisatioe interchanges in libervola base en la portalo Pfaff und du, Pfaffenhofen kai vi proponen kai dion la palotita instanzo urbo consilantaro cun 30 honoro fitzain membroi pri consilas kai decidas kai la effectivigo de la proiecte ocasas per la municipo en cadro di publici private partnerezze au et schutti private. Voiam decidintai proiecte ni taskigas experten fari mal netten cium gradi niai proiecte progressis resultan kai successen la urbo administrato commentas cimi tu jaro en la agad rapporto, sed rigardo ni tu concretain exemploin. Baso en la campo tauro efficetsa evoluigo estes nia loca agendo 21, kiu jam en 1999 commences per la civitana estontezu conferenzo, pli ol dec jaro in posti multo jam ocasis. La quintec tri pasch faroi de la agad programma jam li pli ol quintec el centi plenumitas, calcai tauri stara sulla urba tasco listo. La pena valores del municipio Pfaffenhofen en mayo 2011 premiicis de la Bavara Ministerio Primitivo Calzano per la unoranga qualito documento, taro e efficacia civitana municipio.
Sed ni volas ancora pli estonten pensi kaj tiel estas kreanta la integrigan urbo evolua planon. Tio ampleksas urbo konstruajn konceptojn, ideojn kaj spertojn de la pejzaĝo evoluigo plano, de la areo utiligo plano, trafiko koncepto, la koncepto naturo kaj urbo, ekspertizo pri la detalkomerco en la urbo kaj la klimato protekto koncepto. La GAT campoi estas do utiligo evoluigo, urb construo no evoluigo, publica spazio, verda strukturo, demografio, trafico kai turismo, culturo kai arto, kai stario mercatumado. La cielo Pfaffenhofen faricio ancora pli allogo por la civitanoi kai la visitantoi, kai tio per tauri efficetsa maniero. La fundamentoi di nia strategia planato ni tiel resumo, per compasso ziel direttita tra la unuopai a GAT campoi. Uno postulo cetere validas por ciui nia entreprenoi. Ile debas esti financeblai. Ciel directiga linio servas al ni la urba budgeto plano. Cai la agadoi debas contribui che Pfaffenhofen isu ancora pli vivezza, pli alloga, cai tauri efficetza. Ciu ni successis, tion vi nun taxu, cai visitu nin baldau. Mi reitas vin inviti el core nome di 24.000 enlociantoi, cai me volonte persone montras al vi, cial Pfaffenhofen estas vivinda.